Taasda yãmb pʋʋsem ne woto-to na Wẽnde waoong tõnd kibe wakat pʋga ned saaga naab Wẽnnaam maana naam tɩ rũnnã tɩ waoogd galan tẽngã kaana wã tõnd pabga sako-sõngo d gota Wẽnd tɩ yõ yɩ bũmb na n karg Burkina Faso wen vɩɩsã a naase tɩ rũnnã kibe wã wakat soagla yaa kam pʋgdba a rɩa nata wĩna sogla a Baro Abdulay n be masĩn dãmbã zĩigẽ kibe wã zuraad la woto. Yʋʋm 40 la reem doog ninga b sẽn boond tɩ Senaza wa paam yã dɩl tʋʋm kãseng n na n tõog n tʋm beene sẽn na yɩl n gese tõnd dɩɩmã buud toor-toore dog n mik reem n tɩ taagd nasaar dɩɩm a tõog n kẽng taoore d na n talla taaba n kẽng tɩ n kodg doaandẽ wã n tɩ wil yãmb tɩ beene wã dond sã tʋmame tɩ d na n pãb b nu-pɔgse tɩ bala lor sẽn da yit gãna ne droge kag tõe sõor na ta bãmb 249 la tẽn kodg dond sã neb sɩlmã na n tõog n ligs mobil vẽ n tõog n yɩɩs droga tɩ yaa vẽelg vẽ tõnd kibe wa zuraad la woto ka le kaane d na n kõ la vẽenem sẽn yɩɩd wãndaane. Bɩ d yeelame pʋʋsmã tɩ d na n talla taab zãn zãn n kẽng tẽn kodgo n tɩ tẽ taab tɩ sẽn wugã wã ne sẽn gẽesdã wã yaa lore kamiõ sẽn yi gãna soolmẽ wã la kamiõ wã sẽn da tʋk nin-buiidã ne zɩɩbã bõn-yoodã taab me n da paas be tɩ b ra lagem n solg solge dondsa sẽn be tẽn kodgã pabga bãnga tɩ b gũus tɩ kamiõ wã tara teed beene dɩl na n yɩ sababo tɩ b na n paam kamiõ wã a pʋgẽ wã yaa drog kag tõe sõor na ta bãmb 144 kaseto rɩa na ta wɩna. Yaa tab wẽngã ra tɩ yet tɩ drog ninga b sẽn boond tɩ chanvre indien wã la tẽn kodg dõn dãmba b tõog n deege sẽn tũ ne ned a ye sẽn taas b boole na kõ b kibara tɩ kaare sẽn da yit gãna tẽngẽ wã n zɩlg droge. Parkouda Wẽn-Pãnga Apollinaire, assistant des douanes. Y talata raare la tõnd paam kaar sẽn da rɩk droge tõnd paame kiba tɩ b ra yita gãna sẽnes ne droge donc tɩ kaarã sẽn wa n ta tõnd nengẽ tõnd nanamsã kõ tõnd kibare tɩ tõnd tall kaarã n wa tõnd sẽn tall kaarã n wa b sɩd sak n tũume n wa b sẽn ta bala b sẽn da mi tɩ bala teeda nins b sẽn ningd passager rãmbã teeda bũmb ka be be b sakame tɩ b sõng tõnd n yiis bãmb tɩ kõ fãa sans problème mik bala b ra tara b zĩ solgdame n solg droga yaa kaar sẽn da pĩnd n yõk sẽn looge depuis 2016 tɩ b teem zĩisã taab masã zĩig nins b sẽn da beng pĩndã n ta wa bala pagsa bãmb fãa tɩ b ges tɩ bũmb ka be a ra basa yam bal tẽeg na n paam n le yɩ faa faaga la Wẽnd maana tõog dõan dãmbã me tʋma b tʋʋmde tõnd wa n bãnga droga sẽn be zĩig ninga sẽn wa n bãng tɩ lebga yell masã wã la a sẽn paam n wẽ n wudge donc tɩ b gẽesã n ka paam ye la droga yiisg poore mikame tɩ yaa plaquette bãmb 349 na tɩ yet tɩ wala kilo 90 la droga sõore. Ka pipi la woto la kaara soab zɩlg droge tɩ 2016 a yʋʋmde a ra zoe n maana rẽ buudu tɩ b ra yõka la b ra wa n basa lame tɩ b kɩtame t'a yao almande sẽn da yiki seefa wã milliõ a tãabo droga b sẽn deeg wotoonẽ wã b na n talla lame n kẽng ne wogdgo tɩ b tɩ yõoge woto Wẽnda tẽng n soonda rãmb maand b zamaana tɩ dõan dãmbã tʋʋma a lebg toogo n paasdẽ ad zũma raare février wã kiugrã sẽn 15 2019 a yʋʋmde dõanda naase la ku no-hao sẽn be sẽnkã sora zugu n digd bitã b tʋʋma wɛɛngẽ wã dõan dãmbã kota nin-buiidã yãagre b na ka mis yaa ned ninga nengẽ la b sẽn da tall droogã n na n kẽng ne wã b bee vɛɛsg zugu n na n yɩl n yõk ned ninga sẽn da wẽnda a kaarã a ra sã wa rate n na n deega kaara almande la b na n kɩta yao. Aywa d na n sag ned kibã taoor la tẽeda taab tɩ kag tõe rãmbã sõor yaa bãmb 344 tõnd da paasa bũmb bilfu d na n talla taab masã n kẽng sõmgã n tɩ rã tɩ yãmb tɩ been wã Wẽnd n yeele tɩ nabiyaamã yeele Sheik Agib soore b leb n sega nin-buiidã beene stade du Kaduta loogr poore n na n tall sõsg buud toor-toor nebã sẽn kẽed ne dĩinã sẽn gãlge kam pʋgdba rɩa na ta wɩna. Bobo Estar belra. Loogr poore ne wogdg Stade du 4 Août loogr poore yaa sõm gãn terrain wã la Sheikh Abdul Aziz Agib soore ne tã-biisã b tigim taaba n na n sõse n pʋʋse n sagl taaba la kẽeda ne nabiyaamã sẽn sak Wẽnd boole n yi Maka n na n kẽng Jerusalem n paam rʋʋbo arzãna. A Sheikh Abdul Aziz Agib soore b kell n taasa zems n taare la yaaf taab koeese n paase. Message rõnda tõnd sẽn sagl nebã wɩsgɔ a zoe yaa sugr zugu la bas tɩ looge la yi wẽng pʋga n yɩ manegda la woto la tõnd sagl nebã rõnda wa la sãnda la ãdem-biig tõnd tʋme tɩ Wẽnnaam sɩbgɛ walma a rogla yelle sẽn pa tõe bũmb ninga walma sẽn da be neemã ning pʋgẽ wã tɩ Wẽnnaam yiisa pʋgẽ. Yãmb sẽn yã wẽng sẽn be zamaana la keelem sẽn be zamaan pʋgã pa bũn-zẽngdɛ ya wẽgba sẽn gale wẽgba sẽn gala tãnke tõnd sẽn pa tog nebã tɩ b yi wẽgba pʋga la sãangã pʋga n yɩ neb sẽn ya sugdame la bas tɩ looge tɩ b ges n wat beoogo rẽ pʋgẽ mosã la tõnd tõnd kos Wẽnde tɩ Wẽnnaam yaal n dee tõnd koese. Sɛka kosa lislaamã tɩ b yãagde dĩnã taoor dãmba wala sɛk rãmba b tʋʋmã wɛɛngẽ wã tɩ neemã n bɩ pʋgẽ. Neemã ning sẽn be sheek n yãagd pʋgẽ, Wẽnnaam yeelame العلماء ورثة الأنبياء. Nabiyaam namba faar rɩkdba yaa bãngdba. Fo see n waoog bãngda ya wala nabiyaam la f waoogɛ, f see n waoog nabiyaamã ya wala Wẽnnaam la f waoogɛ, f see n waoog me Wẽnnaam me yaood fa me ne dũni fo sẽn dat bũmb ninga n noog sũurã بشرى في الحياة الدنيا alkiyam me arzãnã pʋga Wẽnnaam na n kẽes fa be rẽ yĩnga a naf bilf ning n be bala woto sẽn pa ne naf kẽem sẽn be be n pa yẽnde. A Sheikh Abdul Aziz Agib soore kosa lislaamã n paase tɩ ned fãa mo t'a no-kẽnda bɩ manesem buud fãa pʋgẽ wã a tũudi la loa wã sẽn date la pidsda burkĩnlem. Rɩɩm ninga b sẽn boond tɩ Senaza wa tara yʋʋm pisi tẽeda taab tɩ yʋʋm pisi wa yaa sababo tɩ b na n tʋm tʋʋm buud toor-toor bene sẽn na yel tɩ nin-buidã tõog n bãng bãmb me tʋʋmdã yaa soaba la b get no-kẽnd ninga b na n dɩke n tõog tɩ Burkina Faso reemã buud toor-toore tõog n kẽng taoore yaa me wã kiurã sẽn piis n wata la tʋʋm kãng na n tõog n seng beene kam-pʋgdbã reena t'a wɩna. 1999 yʋʋmde a kulimsã pakr sasa Senaza, Centre national des arts du spectacle et de l'audiovisuel reemã roogẽ reemã sasa ad ra pitame sasa n wa n zĩndme tɩ raka le ya wa pĩndã t'a ra be pag zug la bala b sã n tik wakat kõngo ya wa Senaza wã yʋʋm pisi tẽegrã a lebgd n nekdame woto Wẽnda yaa b sẽn boond tɩ salle polyvalente t'a yĩngrã lura t'a tar zaoose kob soobe ne studio d'enregistrement audio numérique n paas espace aéré ne salle de répétition n paasa taaba n be Senaza wã pʋgẽ. Tõnd sẽn n sɛk tɩ ba kɩtba yaa sẽn na n wĩnigba tɩ b taas nin-buiidã fãa tɩ tõnd zakã Senaza tara yʋʋm pisi rõndã yʋʋm pisi b tɩ yeelame tɩ pa wao ye la sã n gese yʋʋm pisi me waoogame tɩ tõnd yetɩ yʋʋm pisi wa sẽn ta wã tõnd me na n yãnesa bilfu a maan bũmb bilfu n gese sẽn loogã bõe la tõog n maane sẽn watã bõe la tʋg n maane tɩ zaka kẽng taoor n paase. Senaza wa moodame tɩ Burkina Faso rog n mika paam wilgr wakat fãa. Yʋʋm pisi wa kibsã na n sɩnga le 10 arzũm bõ rãn-kõngd na n ninga yaa sɩngrã siglgã sɩngr yaa rãn-kõngã aya tao dãmba ministr dãmb na n waame tɩ kõ koeese yẽ poore a yʋngã yẽ soabã yʋngõ d na n kõ waoogre neb woo neb sẽn sõngẽ neb tʋʋmã la b meng kẽesgo zaka vɩɩm pʋgẽ la y bãng n sa tɩ reem-dɛɛmdb la tõnd ra tik yã n kõ waoogr tõnd me tʋʋm noyã zuto ra tɩ yel tɩ roog ning tõnd yãsã ro-kẽengã b rɩka lãn-koande koamba n yaa gũrem tẽng reem-dɛɛmdbã pʋg yãng sẽn da yɩɩm sõma tɩ tao dãmbã ges tɩ a yʋʋr kõ meneme rɩka roogã n pʋʋd yẽ yʋʋre leb n paase zak kẽengã pʋga n mim t'a Amadu Balake yɩ reem-dɛɛm kẽengã b da rɩka yẽ me zakã n gũudg yẽ me la ro-bila yen be be reem-dɛɛmbã sẽn tõe n maan. Zãmsg la bõn buudu dɩka yẽ me n kõ a nik-dõmbi nik-dõmbi me yɩ reem kãagr hali sẽn sɩnd maan kaalem. Donc yʋʋn-kõngã d na n dɩka waoogr o waoogre kõ bãmb fãa la neb a taaba. Yaa rasem a tãab pʋgẽ la tʋʋmã sẽn kẽ ne senaza wa yʋʋm pisi wa tig tẽegrã na n zĩndi rat n yetã na n tall n tɩ taab me wã kiuugrã sẽn piila yiibã raare 2019 a yʋʋmde. D na n gẽnga ne taab n kẽng politique wã tɩ william tɩ CDP, Congrès pour la démocratie et le progrès, b tãs-biis pɔgse sẽn yi Burkina Faso wen vɩɩsa a naase n na n sɛg taab waoogdɔ kaane sẽn na yɩl n tõog n soglg tɩ bɩm tɩ lebga beoog tɩ beoogo tɩ b bukum taab ne 2020 wã tãsame n zoe. CDP pa rata tɩ wakata wa ling b yee rɩm n kete tɩ pagba b tãs bi-pɔgsã b tigi taab woto ne na n wilg tɩ bãmb soglame tɩ bɩ bãmb gẽeda 2020 wã tɩ na yãk raar ninga balmasã n na n yetɩ vɔta raar la wotone wã del tʋʋm kãngã ne a yɩ bũmb sẽn na n sig CDP wã taoor soab sãbgẽ président Eddie Komboigo tɩ b na n sɩd zã koa n wilgi tɩ bãmb ka tõe n mõ n tõoge tɩ pagba b ka loees b toogo d na n kẽngame tɩ kelg b meng b toore tɩ b kõt vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Tɩ d sõs yaa noogo b sẽn yii wa wʋsg woto rũnnã wã tɩ d na n sõs ne taaba d n sõs ne taaba me d yeelame yaa bõe zĩig la bãmb da n tʋme n dɩk b zĩigã n naage n tʋm tɩ Burkina Faso kẽng taoore n naag n tʋme tɩ pag sẽn yaa paga yãmb miime tɩ tõnd yaa nin-sablse tõnd rog mika pʋgẽ b ra basa paga poore la rũndã rũndã wã paga doa n leba taoore b sẽn da basa poorẽ wã la la tõnd veoogã n wa taoore tõnd ninsbã sẽn da reng n leb CDP taoorã la zoe n tʋbame n dat tɩ pag me wa taoore n tũ sɩda n yaa tũ rapã tɩ d maneg tɩ Burkina Faso kẽng taoore mais la me sẽn yãla pa nana ye yaa re la tõnd wa yeel b beoogã tɩ gãd b meng sõma yõk b meng sõma n tʋm ne sũuri ne yam leoogo tɩ b sã n tʋme tõnd na n kelg b lame tõnd na n tʋmame tɩ b wa taoorã tɩ ninkam fãa tõog n paam tʋʋmde ninkam fãa tõog n paam koosem ninkam tõog n paam a nug bũmbu n tʋm la n kõ a zaka la wuba kamba. Tõnd tara tẽebo tõnd menga la tẽebã menga tõnd na n tall tõnd pagba na n tall CDP wã n kẽng victoire yam sã n ges pagba yam sã n kelgba yaa yam sẽn nan ka zĩ n sõs nebã bala yam nem tɩ pagba yaa tʋmda ne sũuri pagba tʋmda ne nonglem pagba tʋmda ne f maanema pãnga ka rẽnda ye pagba tʋmda ne n nongame donc tõnd pagba nonga CDP wã yam sãn gese y sãn kelgba wʋsg yɛl sãamame wʋsg tʋʋm sãamame insurrection wã poorẽ la b le wa n zĩig kaane rat yeelame tɩ yaa sũurã bal n be be sãn ka rẽ ka ligdi ka baa fɩ na n kɩt tɩ pagba yɩ CDP wã ye. B kell n pa ne CDP wã pagb tɩ masad na n kẽnga kom-sɩlg n tɩ wilame tɩ beene wã CDP pagb nins sẽn be b kom-sɩlga b maana 8 marsã sẽn yaa pagba raare la tũ ne CDP wã meng sẽn na n loees b toogo tɩ bala yaa bãmb tãs-biisi n tõog n naag taab beene n na n maana 8 marsã kam pʋgdbã rɩ ta wɩnã. Tãmpʋɩ tẽn-bila sẽn be kom-sɩlg kom-nu wã pagba ra be sũ-noog pʋgẽ tɩ yaa baal tõobo bɩ soaaga no-kẽndr kãngã a kẽeda neb sẽn kɩdem pagba kibsã sẽn boonde tɩ 8 marsã yaa pag tɩ wa sẽn yaa CDP, Congrès pour la démocratie et le progrès wa n sigl tigsga woto n kõba. Mam yʋl la wedrɔg seene tɩ me zẽkd karga na n wa tẽngã pʋka wa sõng pagba tɩ pagba tʋʋmã kẽng taoore tɩ pagba zugã zẽke tɩ pagba tõnd sãn gesame tɩ tõnd sã n naag pagba tõnd tʋʋmã pʋgẽ na n sõng pagba tõnd na n mikame tɩ pagba tẽeme n sõnge tɩ tõnd tʋʋmã yɩ sõma tɩ b keng b gĩinã tɩ b zã zagsã tɩ yaa pagba n be tʋʋmã fãa pʋsẽ n tẽ n naag saglgo tɩ tʋʋmã yɩ sõma pagba n tẽ n tʋm tʋʋma n zã tõnd zagsã donc rẽ la tõnd maan yam tagsgo na wa sõng pagba tɩ yaa 8 marse b sẽn da yãke n bao raare n na n maane donc yaa rẽ tɩ tõnd zẽkd karga na wa sõngba tɩ bãmb zugã zẽke tɩ bãmb me naag tõnd tʋʋmdãmbã pʋgã politika pʋga. Tɩ tʋʋmã yɩ sõma. N zuuremã na n noog pagba sũurã b pag tɩ wa rãmb ratame n taas b sõngr buud toor-toore n na yel tɩ b paam tɩlgre bala b tara zu-loeesga tɛka wala koomã paango. Mam yʋʋra la a koala Luisende dal mam sũur yaa noog wʋsgo ne sõngr ninga me seeni wed raoog ne poorẽ dãmbã sẽn na n sõng tõnd tɩ tõnd tõog n paam sõngre paam teelgo n tõog n paam tɩ tõnd sẽn dat bũ ninga tõog n kẽng taoorã tɩ sã n yaa ne sɩda tõnd sã n paam tɩ b sõng tõndo n kẽ bãoogã pʋgẽ n yãk zĩiga yembrã n wũug wotone n sõng tõnd tɩ tõnd tõog n paam n maan zẽeda a na n sõnga tõnd wʋsg n sõngd kamba la sõngd sɩdb rãmbã n pa tɩ rẽ sõ bee sẽn na n vẽe tɩ fo ye tɩ rao kõ foo pisi t'a rɩk n yetɩ ade tɩ fo me sẽn tõe n maan bũ ning n paasem tõog n sõng f meng la kambã ka be rall mam sũurã yaa noog wʋsgo ne sõngr ning tõnd sẽn del bãmb n bõosdẽ wã d sã n paam sõngra tõnd me tʋʋmã na kẽnga taoore. Sõngra b sẽn na n maana yaa b sẽn na n kɩt tɩ b tʋ bulga n kõ tãn-pʋɩ pagba sẽn yaa ne pag tɩ wa rãmba tʋʋmã sã n paam siglgu wala bãmb sẽn pʋlemdã ka la zoe wã kuiigo sẽn watã b na sɩd paam b bulgã. Aywa, be tall taabã sã n kẽng sẽndika ninga b sẽn boond tɩ sɩnã sɛɛbã yaa sẽndika sẽn kõ kadensa tʋm-tʋmdb kẽera dũn kãngã ne da rabsga kiba kɩtbã n wilg tɩ me wa kiuug rasem 64 na n tɩg n tag rasem 44 bãmb na n kẽ gẽeb pʋga gẽebã võore yaa tɩ avril kiu rasem 63 sẽn loog 2017 b ra rɩg la gosg sebre n da sɩng yẽsg menga ne goos neerã la tãag wotone tãmã rɩk raaga rɩk leng n ka be dɩl sĩna sɛɛbã sẽn sogna a gẽebã wotone wã yaa gẽeb sẽn na n zoe n tɩg n paase gebo sẽn da zoe n be tʋʋm ne kẽerã pʋsẽ yaa wala sẽn get b ligdã yelle yaa karen-saam-dãmbã zĩigẽ wã yaa laafɩ wa tʋm-tʋmdã log-toɛɛmã zĩigẽ wã yaa avoka rãmbã zĩigẽ yaa grefe rãmbã zĩigẽ wã sã n yaa ne sĩna sɛɛbã bãmb wilgda koɛɛ-koɛɛga tɩ rellame tɩ b lebg n siglg yẽsg sɩd-sɩda sẽn na tõoge n welg wala bãmb zu-loeesã b leb wilgdame tɩ bũmb ninga me sẽn wa n le tɩ puuda mam sũurã n tɩ yɩɩda yaa tʋʋm ninga mosɩɩb ninga sẽn zĩnda yirgu la zoaaga wã yẽ yaa bũmb sẽn wilgd koɛɛ-koɛɛga tɩ zĩ kẽera neb n ka tʋm b tʋʋma wala sẽn segda b leb n wilgdame me tɩ gʋsnrã sẽn dɩk no-ninsbã wʋsgo b ka tõode n paam wala pidsg ye. Kala na n yalse rasmã yopoe la woto ned sẽn taasd yãmb kiibã wã tẽnã wã sẽn wata kam pʋgdbã reena t'a wẽna na wa reega tʋʋmdã tɩ mam wʋk n moadba teedo la ka na n loog n ka tẽeg taaba ned ka yikda t'a ka lʋɩ d zamaanã wẽnda gãlga baane wẽnda kɩdr mi t'a b tiiri.